Nyob zoo na ib tsoom nam txiv txhua leej txhua tus. Hnub no kuv tau tuaj rau ntawm Vaj lub tsev no. Kuv ua ntej los kuv ib los nyob ntawm no hab tab sis mas tam sim no kuv tau tsiv mus nyob sab tom ub lawm. Es kuv rov qab tuaj txug rau ntawm lub tsev no. Tam sim no kuv coj peb mus saib nws lub tsev saib zoo cas, tseg ntev kuv tsis tau tuaj rau ntawm nws lub tsev no lawm hab peb ua ke mus saib saib nws nyob li cas noj ua cas ua. Nyob tsev os. Tuaj, kuv nyob pem hov xwb. Noj su tsis tau? Tau noj, tau noj su. Es koj qhov chaw pw zoo li cas ua xwb, pw zoo cas ua? Pw no xwb. Tsaus ntuj tsis cas pw laim chav no xwb. Nag lug puas xau ntub koj li? Ntub kawg li. Ub, pw no ntshai muaj kab thiab os. Ub, tej no ti nkaus av no koj pw ub av xwb es. Txhua yam qas tas ne. Leej twg yuav daim lev tshab hab cov ntsab ntawd tuaj rau koj? Ib tsoom Ob lub phaj ntxuav tes, kuj lub phaj nyob noj hov. Kuj lub phaj nyob noj hov. Es hnab ko yog koj hnab ntsab puas yog? Yog, kuj lub ntsab no twb muab noj tag, nrog hov kuj ib lub hnab ib yam ob peb qhov nyob noj hov. Tab sis mas ob lub tais nyob ib lub tais no kuj kuj ib lub phaj, ib lub phaj. Tab sis koj lub tsev no khoob vaj khoob vwm no xwb es, koj tso koj tej ko yog me nyuag tsis txhoj, me nyuag txhoj ntshe me nyuag tub tuaj muab koj txhua yam khoom ko nqa tag na. Tab sis lub sij hawm cov me nyuam los yug nyuj hab cov mus kawm ntawv los ib txha mus kawm ntawv lawm tsis muaj leej twg tuaj txhoj lawm xwb, yog ib yav thaum ub mas puab muab tuaj muab koj cov ko ntsaig tas. Yog li ntawd, kuv pum tas koj nyob zoo li no txom nyem dlhau lawm, kuv xav tas yog li ntawd koj mus nyob kuv lub kws nyob chaw hov saib koj puas kam. Tas kuv lub hov los kuv tub tsiv mus nyob sab tom ub lawm ces tshuav kuv lub tsev nyob chaw hov ces hnub no kuv tso koj mus nyob ntawm kuv lub tsev tau hov es koj ho tau zoo pw hab tau zoo nyob li ntawd. Rau qhov kuv pum tas koj nyob li no txom nyem dlhau lawm ces koj mus nyob rau tom kuv lub tom li. Ua li ntawd. Yog li ntawd, yog mus ces nyob tom kuv lub tsev, nqa txhua qhov mus, ib nqa txhua qhov ib mus. Txhua qhov mus nyob tod es ib tsoom nam tsoom txiv txhua leej txhua tus peb lub sij hawm ntawm no kuv rov qab tuaj txug rau ntawm thaj chaw no kuv pum tas nws txom nyem heev dlhau lawm ces kuv txhaj li tau sab tas yog li ntawd ces cia nws mus nyob rau tom kuv lub tsev, kuv lub kws ib txwm kuv nyob ntawd tab sis kuv tsiv mus nyob sab tom nraud lawm. Kuv nyob ze ze ntawm no xwb, ua ntej kws kuv tseem nyob ntawm no mas nws yog ib tug kws txom nyem tshaj plaws ces nws muaj ntau zaug ces nws txawm tuaj tshaib plab dlhau tsis muaj mov noj ces tuaj txug ntawm kuv tsev ces txawm pheej tas puas muaj tej niag qub mov tsw tsw dlej tej rau nws noj no ces kuv txawm tas kuv pum nws tuaj thaum twg los kuv hav kav me ntsis ntsab tej hov rau nws nqa lus tej noj tej hov xwb. Ho yog kuv twb pab tsis tau dab tsi rau nws hab, tam sim no ces kuv xav tas nws nyob zoo li no xwb ces kuv coj nws mus nyob kuv lub tsev nyob sab tim ze ze chaw ntawm hov hab xwb. Peb ib sim nrug mus kuv hab nws mus tim kuv lub tsev. Kuv lub tsev los kuv tseg ntev tsis tu lawm hab zoo nkaus nws fab tag li lawm hab ces mus nyob rau tias kuv mam li tuaj nrug nws tu, kuas nws muaj ib qho chaw nyob, txawm muaj nag luj nag yau los nws tsis ntshai. Vim tas qhov no nyob no xwb saum tej ru tsev no khoob lug no xwb ces nag lug ces xaus ces kuj tsis thov zoo pw, txaj los kuj tsis muaj txaj pw, nws kuj pw huv av zoo li no tej nws pawg khaub hlab li no xwb ib tsoom nam txiv peb tau pum na. Yog ntawd peb nrug kuv hab peb ua ke mus saib. Mus kuv nrug koj nqa hab ib nqa mus tim es ib plag tsis tas los mam li ho tsuas rov qab tuaj nqa. Muab qhov li kuv nqa koj kwv koj hnab ntsab. Cov ko ib ntsis koj mam li nqa lub khaub hnab tuaj sau huv tuab si ua tuab khaub hnab koj kwv mus tso tid. Kuv nqa cov tseem ceeb ntsis cov ko koj mam li tuaj nqa, kwv koj hnab ntsab ne, es cov ko ib ntsis koj mam li tuaj sau. Ib tsoom nam txiv cov kws peb tau tuaj thaij thaij yog tas peb leej twg tau xav rov qab tuaj saib tuaj thaij no los peb tuaj txug nws yeej tsis nyob ntawm lub qub tsev no lawm, nws mus nyob kua lwm qhov lawm, nws mus nyob ntawm kuv lub tsev os. Tsis paub ua dab tsi nyob tsev nag hnub hab tawb noog tso li no xwb. Lub tsev kuj nyob ze ntawm no xwb. Tsis ntev kuv tsis tuaj lawm es tej kwv no los fab tag, yog nyob mas yuav tsum tu. Kuv lub tsev yog lub no ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv lub tsev ua ntej kuv nyob qhov ntawm no es ntawm no tsis tshua ncaj kev kuv txawm cia li tsiv mus nyob lawm sab tod lawm, tshuav kuv lub tsev nyob ntawm no. Es tam sim no kuv saib nws lub tsev ntsuag dhau lawm kuv thiaj li coj nws lus nyob rau ntawm kuv lub tsev no. Yog peb leej twg xav tuaj saib tuaj thaij los peb tuaj rau ntawm kuv lub tsev no. Kuv lub tsev no ces ntev kuv tsis tuaj saib lawm, swb tshaj plaws li lawm. No es koj nyob koj mam li cheb tej no. Kuv tsis khoom, kuv ntau nuav kuv tsis khoom ces koj nyob koj mam li cheb. Saum no tsev tsaav xwb ces koj xav pw qhov twg los tau. Ib ntsis koj Koj nqes mus ua mov hauv qab tsav noj, tsis muaj tsev chaw mov ces koj nqes mus ua mov qab tsav noj es. Noj mov tas ces nce lug kwv saum no. Tag kis los thaum kis kuv mam li auv dej tuaj es mam tua puag ncig tsev rau Tsib Fab. Ib ntsis tej koj li nrhav dab tsi coj lug cheb cov no sau tsev npeem npeem tej no. Yog ntawd kuv tsuas thaij no rau peb ib tsoom phooj ywg tau saib li no xwb es peb tsuas saib li no xwb es yog muaj dab tsi los peb ho sib tham tom qab es yog sawv daws nyob zoo.